Panek den ka sawah. Sawah den babancik lo. Pulang padi saketek lah tu. Baa caronyo kini tu. Ai, ayam den lapeh, saikua capang, saikua lapeh. Bak, Bak, lai takana Bak lagu tu lah, yo. Takana maso ketek den nah. Bak, ko termos, Bak. Ah, jadi, jadi. Kiro kopi dulu, Bak. Deh, Jang, kapatang ko masih manyusu juo jo amak ang baru. Kini lah gadang, lah bujang waang. Abak ko mantuak nak basobok di Ujang tiok ari mah. Ndak ka mungkin Ujang manyusu samo amak lai, Bak. Jang, Jang. Aden pengen mancaliak waang sukses, Jang. Jan takah abak ko, Jang. Caliak abak karajo abak sahari-hari, Jang. Sawah ka parak. Bak, awak ko, Bak, awak ko iduik harus basyukur. Masih banyak urang susah pado awak lai, Bak. Jan bapikia mode tu yo, Bak. Beko ado se rasaki mah, Bak. Jang, caliak kini baa dek Ujang. Iyo batua kecek Ujang tadi. Tapi caliak sawah awak nan di ujuang tu. Nan ciek abih mancik. Saketek padi kalua tu kini. Parak awak nan di ateh tu. Abih panyakik. Tambah lo amai Ujang. Sakik, cah sakik, cah sakik. Baa caro di Ujang tu? Ujang kan bisa mambantu abak mah di majaleh. Lagian tabuangan Ujang ado nyo saketek, Bak. Jang, Jang. Baranang dapek panghasilan dari majaleh tu, Jang. Kecek bisa magiah makan urang dari gaji ang majaleh tu, Jang. Abak ka abak ado bak sampaian ka Ujang, tapi baa lah. Kecek se lah, Bak. Ujang ko kan anak abak ko, Bak. Iyo batua, Jang. Ujang anak abak. Tapi baa barek dak abak tu ka sampaian ka Ujang. Kecek se lah, Bak. Banyak na kurenah Bak mah. Kini ko lah tibo maso untuak Ujang rasaki Ujang sabana-bananyo ko. Abak ka manjodohan Ujang samo Semi. Apo, Bak? Semi, Emi. Semi? Iyo. Mukasuik Bak, Semi Jah anak juragan boto? Iyo. Tahu ang nak, Jang, Semi tu mangajang-ngajang sampai kini nak. Tambah lah awak, keluarga awak, banyak utang samo apaknyo nan juragan boto tu. Ujang kan mudo matah baru, Bak. Ndak ado pangana Ujang untuak kawini deh, Bak. Ujang tunggu lo ang, tumbuah uban di ateh kapalo ang baru kawini ang. Tahu ang nak, Ujang, carito ang den samo amak ang dulu? 15 taun umua den, dapek den amak ang lansuang. Ndak panjang-panjang pikia den tu. Lansuang dinikahan amak ang. Sampai kini den mesra ae nyo. Caliak den. Ado patangka-patangka nampak ndak? Ha. Deh, itu kan dulu, Bak. Kini zaman lah barubah, Bak. Aden lah mangecek samo juragan boto tu. Inyo samo den lah satuju. Aden ka manjodohan waang samo Semi tu. Pokoknyo Ujang ndak satuju doh, Bak. Ujang ndak ka manikah doh. Pokoknyo aden satuju. Ndak satuju-satuju ang, den jodohan. Pokoknyo Ujang ndak satuju doh, Bak. Ujang indak ka manikah. Lai jaleh doh, Bak. Indak tantu diuntuang ang. Lah barang urang ini. Jan hati ang gadang, jan paturuik ang. Ilia mudiak, ilia mudiak. Tantu diuntuang anak ko. Beko lah gaek ang, samo se ang amuah dek ang lai. Pikia, utak pikia, Jang. Lai amuah ang kabau di mudiak tu, bini ang isuak ko. Manganang balalok. Ha, pikia, Jang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, si Upiak. Dari ma, Piak? Dari kadai Amai tadi, Wan. Nampak Wan tadi samo Abak di siko tu, disinggahi kamari. Wan, baa Wan, lai sehat-sehat jo Wan? Alhamdulillah, Piak. Kalau Wan, kalau Piak sehat, Wan sehat tu, Piak. Wan. Woi, Jang, capek pulang beko yo. Tolong amak di rumah. Hari lah sanjo. Siko banyak jundai. Lai jaleh. Nyek Jang, si Jundai. Bangun, Abak, Piak. Duduaklah, Piak. Duduak, Wan. Ko Piak bawaan makanan kesukaan Wan. Dek Piak tahu nah, Piak kesukaan Wan, yo. Iyolah, Wan suko bana roti tu, nak, Wan. Iyo, Piak, makasih, Piak. Piak makan, Piak. Alah kanyang, Wan. Piak, Piak kamek nah. Wan lai. Piak, kalau Wan jadi bulan, Piak jadi bintang. Tapi kalau Wan jadi padi, Piak jadi apo? Jadi rundup. Rundup? Masiak nah Wan, Piak. Yo, Wan suko mampaulah-ulahan Upiak jo taruih. Upiak, rupamu indah rupawan, harummu wangi sumerbak bagai bunga melati. Siapa sih yang punya? Abak yo amak Upiak lah. Wan ko marayu sajo nyo. Wan kan gagah lo nyo mah. Dikijoknyo den, dikijoknyo den. Aku ndak mau doh. Piak, seandainyo kito bisa model kato Piak. Eh, ari lah sanjo, Wan. Upiak pulang dulu yo, Wan. Upiak disuruah Amai tadi manutuik kadai. Ka baantaan Piak nak? Ndak usah lah, Wan. Juo ka Wan antaan Upiak. Helikopter masih bajak. Ih, Tuhan, pulang, Wan. Piak. Yo, Wan. Elok-elok yo cinto, jatuah tagak surang beko. Ya! Sia? Lupa lo ma gua. Dulu kita sering mandi di kali. Sia yo? Nyuri-nyuri ayam tetangga. Hah? Gua temenin lo motong rumput buat kambing. Lupa lo ma gua. Hah? Samsul, bro, Samsul. Orang rantau. Bang Usul. Iya, bro. Si Sul Jakarta. Iya, bro, orang rantau. Hop. Oh. Iya, gini Sul lah. Rumah, rumah, rumah. Tangan nang rumah. Ah, duduak lu, Sul, duduak lu, Sul. Nah, nah, duduak lu, Sul. Sul, Sul, coga nang nampak den gini ah. Sul, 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 Sul. Bagaimana kata, Sul? Enak aja lu panggil gua Sul, Sul. Panggil gua Sam. Lu hidup lu nggak maju-maju, Jang. Kayak gua dong. Gua udah sukses nih di Jakarta. Deh, Sul, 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 Sul. Ndak nyangko den ang iduik ang barubah lah. Padahal dulu ang bodoh. Sakolah se ndak tamaik ang. Deh, iyo ndak manyangko doh, Sul. Iyo ka kiamaik ari deh ko. Biar gua bodoh, tapi gua cerdik, bro. Nggak kayak lu, pinter tapi bloon. Sia ngecek den bodoh? Ya, ini buktinya, hidup lu aja nggak ada peningkatan. Mendingan lu ikut gua ke Jakarta. Mending lu kerja aja sama gua, bro. Ditanggung hidup lu bakalan makmur. Bialah iduik di kampuang ko, bro. Nyaman, damai, tentram. Caliaklah lingkungan pemandangan di kampuang ko, dia. Bentar, bro. Ndak ado polisi. Bentar, bentar, bentar. Telepon nih, bro, telepon. Ha, halo. Apa? 2 M? Murah amat, bro. Kasih empat lah, biar dia diem. Nah, oke, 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 oke. Eh, yo hebat lah gini Sul yo. Miliaran mainan ang. Iya, makanya lu ikut gua, bro. Lu kerja sama gua. Bialah den pikir-pikir lu, Sul. Eh, gimana, bro? Kabarnya si Aisyah masih cantik nggak dia? Sia, si Upiak. Oi, tambah kamek nyo kini ang, Sul. Oh, gue ingat dulu, bro, waktu gue ngintipin dia mandi. Kini masih acok ang maintip urang mandi. Yo, indak aman paja ko lai mah. Sekarang gue udah pensiun ngintipin orang mandi, bro. Tapi langsung masuk, langsung praktek, bro. Astagfirullah, ingek doso, kawan. Lagak lu, bro, udah kayak ustad aja. Nih, kartu nama gua. Kalau lu berubah pikiran, lu hubungin gua ya, bro. Samuel Rizal Antonio. Di namo ang, Zul, gaulnyo lai. Ya, bro, kita harus mengikuti perkembangan zaman, bro. Iyolah, kawan. Pulang wak lo, ari lah malam. Yuk, bro, kita pulang. Gimana kabar nyokap bokap lu, bro? Nyokap bokap kambiang den. Kualat lu, bro, mak ma bapak lu dibilang kambing. Oh, bilang lah ka tadi, kalau mak den sadang damam kini. Eh, nampak lah cah. Ha. Eh, jan mantiak-mantiak jo gaya kau lai. Model-model tu bana awak tu. Untuak buruaknyo lacak-lacak lo nyo kau. Jauah lai ko, Pak. Panek kakinyo. Eh, kau jan banyak ngecek kau, tibo kau di tampek si Ujang tu, beko jan banyak-banyak kecek kau, aniang-aniang sajo kau, nampak bela kau. Iyo. Kalau bajadi kau nyo sawah nan itu, nah, nah, ni lagi ang ka kau beko. Iyo, iyo. Jan banyak-banyak kecek lah. Kecek lah. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Juragan, Mak. Yo, aden pai mancaliak sawah kamari, antah kok lai ado kamajuan, lai banyak nyo mancik lai. Baa gampang kakonyo, Bah, mancik tambah manjadi. Bandanyo ujuang tu runtuah, yang tambah barasiah lah banda tu. Tambah kariang sawah, caliak lah. Ha, kariang, ha, baraia satiok lah dah. Baa juragan tu. Ah, juragan, bela duduak juragan lu. Bacarito lamak lah. Meme duduak, kini. Kak kumu, duduak. Tagak lah. Ah, tagak, juragan tu. Ah, yo. Mi, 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 mi. Bawa, bawa mari. Bawa mari. Kan tadi. Iyo, bawa mari. Wah, aden patang baliak dari lua, dari Sungai Pua, pai jalan-jalan. Tu leleh. Sagan lo ambo yo. Dandang ndak paralu sagan di den doh. Alah, ka bara bana lah lagu batiak salai tu nyo. Aden patang, siap manjua gunuang sakali. Boto den laris, laku. Lima daerah den misi. Batiak cieknyo kecil. Ha. Ujang ma nyo, Ujang? Ujang nyo kini manolong amaknyo. Amaknyo tu lah panyakik banyak lo, juragan ah. Yo, keadaan ba, kata lah, padi saketek kalua, aia pun saik ko. Ya, kandak lah, bantuak sawah. Iyo, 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 iyo. Inyo, sagalo sasuatu ko lah diatur. Kadang di awak ko di ateh, kadang di bawah, yo, syukuri se. Ndak paralu banyak buliah. Badoa. Itu nan paralu. Usaho, ya. Jadi, jadi. Abak lamo lai ko, ko kangekan ase nak do siko doh, ha. Ma Bang Ujang tu? Jan banyak mangecek kau nyo, Den. Beko tambah itam Emi beko paneh badangkang, ah. Indak ka itam ge kau doh, beko nak suko Bang Ujang tu beko. Tambah rancak nak ya beko. Jan banyak-banyak tingkah, jan banyak-banyak carito, tambah rancak nak ya. Namonyo sawah tu yo angek. Aniang-aniang sajo duduak itu ya. Yo. Ndak, ambo caliak-caliak dari kehidupan sehari-hari, dan ko ambo caliak yo banyak kekurangan, agak susah nampak. Jadi ambo sebagai orang yang baik hati ko menawarkan sesuatu ke Sultan supayo lebih maju lah kehidupan Sultan ko. Maksudnyo kan? Iyo, si Ujang samo si Emi kan lah gadih, lah bujang lah. Jadi, yo, patamuannyo sarupo carito nan kecek dulu ka Sutan tu, baa. Ndak baa lai doh. Ah, iyo, ndak baa. Cocok. Kito buek se rundiangan sakali. Ndak baa doh. Bacapek lah. Ah, iyo. Mak rancak juragan tu lah. Ah. Iyo, kalau labiah capek, labiah rancak. Baitu, Mi? Iyo, Pak. Iyo, Sutan beko ka manumpang kapa gadang juo ka ambo. Batua. Ande. Ari lah, noh, lah labiah lo, mota lah salamo, mota siko yo. Den pai lu deh. Jadi, jadi. Ah, banyak karajo nan kanai karajoan lai. Ah, jadi. Ah, Sutan tunggu se lah siko yo. Jadi, jadi. Kama, Bang? Emi tingga di siko yo. Apak pai lu deh. Ndak, ndak, Bang. Ado tungguan Ujang di siko yo. Capek, Bak, stek. Bak pai lu deh. Ah, hati-hati lah, juragan, pai. Yo, ambo pai lu. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bah. Ko, Bak, ah, minum lah kopi, Bak. Kopi maha, mah. Cie-cie, grogi yo, minum kopi maha. Minum, Bak, minum, Bak. Iyo, buliah tu, Mi? Buliah. Iyo tu lah, Bak. Caliak lah gigi Bak abih, ha. Makan pilo kayu, pilo kayu, yo. Iyo rarak gigi Bak. Minum. Bak, baa kabar Wan Ujang kini, Bak? Kabanyo elok, ah. Lai elok sekarang, Bak. Alhamdulillah. Yo, Emi taragak lo sobok jo inyo, raso ka Emi giko-gikoan, ha. Baa sabananyo, Bak, Wan Ujang tu? Sacantik ko Emi, ah, kamari, ha. Bantuaknyo, Emi, eh. Lai punyo parasaan dah Ujang samo Emi. Oh, lai, Bak. Lai. Eh, tu Wan Ujang datang. Oh, iyo. Ini kan cak jilbab ni, Bak. Ah, lah, mantap. Jang, awak pulang dulu deh. Bak, Abak. Di siko se lah. Karajo Ujang di rumah, Abak manyalasaikan. Indak, Bak, Abak, awak pai ka rumah, Bak, Bak. Duduak di siko samo siko. Abak. Duduak. Duduak, Bak. Duduak. Itulah, Bang. Abang, Emi manga Emi ko, manga Emi ko. Emi, manga Emi ko. Emi, indak, Emi, ampun. Ampun, Emi. Emi, ampun, Bang. Ampun. Emi. Bang. Manga Emi ko, lapan Emi, ampun, Emi. Emi takuik. Wan ko ndak sangko doh bahayo Wan mah. Manga Wan tu? Wan ndak nyangko Upiak Wan model itu doh. Piak, tunggu lu, Piak. Ado Wan lai. Bia Wan jalehan, Piak. Ang ka Wan jalehan. Piak, iko ndak bantuak nan Upiak pikia, Piak. Akau sia? Akau sia? Akau sia jaleh nan calon bini ah. Sok-sok kaya urang kayo lo kaya kau. Eh, alah salah samo kau. Ah, jilbab den samo jo kau. Ko barang branded. KW ngana. Eh, lah masuak kau. Ndak lah, sudah lah maambiak uang den. Kini kau lah mano tuduah den maambiak. Suko-suko den. Bantuak kau. Sok-sok kayo lo pakaian kau. Aden kayo dek kau, lek dek kau rancak pakaian den. Cek dek kau jilbab den se dek di Rindu Style den bali dek kau. Iyo den, iyo lo dek kau nyo. Ah, ko KW punyo kau. Emang kau tahu Instagramnyo? Lai. Tahu den. Ndak yakin kau mambali doh. Aden bali di Instagram dek kau. Rancak barang-barangnyo dek kau. Ndak mungkin kau makai jilbab sarancak ko doh. Pasti kau pantik nak. Eh, kalau amak dek kau ajo manuduah mambali. Caliak liak ado merek model ko dek kau. Ko, lah, iyo samo dek kau, samo dek kau ko, ha, caliak lah dek kau. Di ma kau pasan? Di Rindu Style. Lai tau kau urang pakai-pakai jilbab model ko, jadi urang kota se makai kau. Aku ndak pantas doh, kampungan bantuak kau. Kampungan, kampungan, kau yang kampungan. Alah, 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 alah. Mode ko mapiak ah. Au. Wan tu buayo, jalewan buayo. Piak, Piak. Marilah, Bang, ah. Piak, tolong, Piak, Piak, tolong, tolong, tolong. Eh, kalau nak kawan den sakik, ada gigi jahanam. Hah? Terus mau apa lo, ha? Mau nantang gua lo, ha? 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 Alah, alah, Wan, alah, Wan. Alah, alah, Wan, alah, Wan, alah, Wan. Alah, alah. Woi! Bacakak ni kamari!